Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Waduh, Romo Brewok. Lagi apa kamu, Mas? Lagi bersihin ini, Pak De. Bekas umpan ikan ini. Oh, jadi begitu. Kita kumpulin dulu dah, ntar kalau udah kering baru kita bakar gitu, Iya. Pak De. Ini Pak De udah lama amat baru Ada aku di rumah, Mas. Ada di rumah. Iya, Main ada. Dong ke sini, Pak De. Oh, Kalau gitu ada di ya. Rumah, iya. Aku kan belum sempet, Mas. Oh, jikir terus. Iya, jikiran biasa. Banyak orang hajatan kali, Pak De ya. Ya, hajatan mah banyak, Mas. Dapat job mulu dong. Job apa, Mas? Ya, minta digeserin hujannya gitu. Oh, begitu. Ada, Mas. Tapi kan kalau musim ekstrim begini, aku nggak berani, Mas. Kan ini punya batu, Pak De. Apa? Si Mayung. Iya. Kalau musim begini, Mas, walaupun punya batu juga, aku nggak sanggup, Mas. Nggak sanggup. Cuacanya ekstrim sekali, Mas. Oh, iya. Takut jebol, Mas. Wah, puasa lagi dah, Pak De. Puasa Ya, lagi. Makanya, Mas. Iya, puasa lagi, Pak De ya. Iya, harusnya Insya Allah. begitu. Oh, insya Allah ntar di dijabah. Soalnya Emang cuacanya puasa. Tidak mendukung, Mas. Iya, emang Bulan-bulan ini. Mana sendal terbalik? Apa sih yang dilihat, Mas? Ih, itu Pak De, pakai sendal masih pakai terbalik aja itu. Nggak ribet emang. Yo, ini kan syarat aku, Mas. Syarat Pak De. Iya, Itu kalau- syarat ilmu, Mas. Iya. Kalau jalan nggak serimpet mulu apa? Enggak, Mas. Udah 5 tahun aku pakai begini, Mas. Pusat lama juga begitu. Iya, Mas, 5 tahun. Kagak malu di jalan. Enggak lah, Mas. Udah biasa aku. Paling orang ketawa doang kali ya. Ya, ketawa juga enggak, Mas. Takut kali ngeliat brewoknya. Iya, makanya. Batu cincin tuh, gede-gede. Iya. Waduh, bener-bener Pak De dah. Ini beli apa, Pak De? Oh, biasa, Mas. Aku kan dari pasar, Mas. Oh iya, Beli lengkoas, Mas. Beli lengkoas. Buat ngemil biasa, Mas. Berapa kilo, Pak De? Enggak, sedikit, cuma buat ngemil saja, Mas. Oh, kebiasaan Pak De ya. Iya, udah biasa begitu, Mas. Iya, Biasanya aku beli 3 kilo, Mas. Beli 3 kilo. Nah, Iya. itu sedikit amat. Ini cuma setengah kilo, Mas. Oh, Soalnya uangnya aku mau buat perlu besok, Mas. Mau beli tiket kereta gitu, Mas. Mau kemana? Beli tiket kereta, Pak De? Itu, Mas. Bikin aku sedih, Mas. Kenapa? Aku dapat surat dari kampung gitu, Mas. Terus sudah dapat dari kampung. Iya, Mas. Aduh, ya udah kita duduk aja dulu dah. Iya, Di Mas. gubuk kita cerita di sana aja ya. Monggo, Mas. Iya. Oh iya, Pak De. Saya mau pacu dulu. Pak De Iya. jalan duluan deh ya. Iya, Mas. Oh, Romo, janganlah kau bersedih. Mendingan kita ngopi di gubuk, Romo. Opo. Buat ngopi. Mas, Mas. Ada apa, Pak? Ada apa, Pak De? Ada kodok, Mas. Walah, cuman kodok aja takut. Nggak sebabad sama bewok itu, Pak De. Takut aku, Mas, kalau kodok tuh. Tadi pada lawan, untung agak terbang ke atas, Pak De. Kalau terbang ke atas itu ilmu aku, Mas. Oh, gitu ya? Iya, Ya udah, nggak jalan lagi dulu. Iya. Kodok aja pakai takut. Ah, mending kita ngopi dulu. Obat pusing. Iya. Ajarin saya lah, Pak De, punya ilmu terbang mah. Bisa, bisa. Kamu sering nonton film Superman aja, Mas. Iya, ntar saya nggak bisa turun lagi kalau terbang. Gila aja, Mas. Iya, ini belama ya remuk, Pak De. Udah duduk dulu, Pak De. Iya. Saya naruh pacu dulu ya. Aduh, Deh, Pak De. Eh, iya Pak De. Kopi sama termosnya di rumah. Lupa Pak De. Loh, kamu kok ngajakin ngopi belum siap, Mas? Ya tenang Pak De, tenang Pak De. Saya bisa sulap Pak De nih. Ilmu yang udah bertahun-tahun. Saya mau coba nih Pak De nih. Ilmu sulap. Liatin Pak De ya. Ilmu apa, Mas? Ya tenang aja dah Pak De mah. Ya, pokoknya ntar kopi sama termos pasti datang nih. Coba aja, Mas. Jangan lama-lama, Mas. Tenang. Beuh. Ilmu apa, Mas? Beuh. Tenang aja. Buh. Wah. Kopi termos datang. Kopi termos datang. Kopi mana? Aneh kamu, Mas. Kopi mana? Kopi Ini yang mana? kelamaan, gak usah pakai ilmu-ilmuan. Kopi ke termos. Oh, gelasnya pakai aqua no. Ah, Mau apa, Mas? Bapak sutradara. Oh, iya. Udah, yang penting kita ngopi dah ya. Biar kopi dari mana yang penting kita ngopi. Jadi kita ngopi, Mas. Jadi Pak De, kita ngopi. Iya. Dulu Pak De ya, kita kan gelasnya dulu. Pak De. Iya. Rokok tuh rokok. Iya. Pak De sedih. Iya, Mas. Bingung saya, Mas. Iya, ya emang gimana bisa Pak De? Saya dapat surat dari kampung, Mas. Surat. Iya. Udah dibaca emang? Udah, coba kamu lihat saja, Mas. Saya baca nih ya, Pak De. Baca aja, Mas. Ah, apa sih ini isinya surat? Sampai Pak De sedih banget. Dengerin Pak De ya. Iya, Mas. Assalamualaikum. Yang tercinta Romoku di tempat. Semoga Romo dalam keadaan sehat selalu. Iya. Mohon maaf, ini ada kabar dari kami. Kamu baca puisi atau baca surat sedih sih, Mas? Tenang aja Pak De, ini supaya meresapi. Oh iya. Minum aja tuh kopi ya. Iya. Dengerin nih Pak De lagi. Iya, Saya Mas. juga penasaran nih. Lanjut, Mas. Di kampung minta supaya Romo pulang dulu. Kemari adapun kabarnya supaya Romo tidak terlalu kaget. Itu kambing kita yang 2 ekor mati kesetrum. Cengeng amat sih Pak De. Aku kaget, Mas. Itu peliharaan kesayanganku. Ya, tapi malu sama jenggot itu. Masih cengeng aja. Tapi sedih, Mas. Ya pokoknya dengerin aja dulu. Lanjut, Mas. Itu kambing yang 2 ekor mati kesetrum. Waktu dia cari makan dekat gardu PLN. Itu yang pertama. Iya. Yang kedua, sawah kita ada masalah sama tetangga baru kita. Nah, yang ketiga, mungkin ini kabar gembira. Alhamdulillah. Yaitu adik Romo yang bungsu, Bibi Tukinem. Ada yang ingin melamar dia. Itu kan kabar bagus, Pak De. Oh, begitu, Mas. Lah iya. Bukan tadi aku baca sampai kambing aja, Mas. Makanya kalau baca habisin, terusin. Soalnya sampai kambing aku udah sedih, Mas. Waduh, ini ada lagi sedikit lagi nih, Pak De nih. Terusin, Mas. Terusin ya. Iya, Mas. Diharapkan Romo segera pulang kampung. Demikian kabar dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh gitu. Tuh, Pak De. Ya udah gitu, besok mungkin aku pulang, Mas. Lah iya, ini mah kabar gembira, Pak De, bukan Iya. kabar sedih. Masalah kami mah biarin aja. Itu saya berterima kasih, Mas, sama kamu. Lah iya, Sudah makanya. dibacain. Kalau baca tuh kita ini, udah ngopi aja dulu. Ah, iya, Mas. Saya juga pengen ngerokok nih, Pak De. Aduh, Pak De gimana mau kalau nggak mau sedih? Emang bacanya baru sepotong-sepotong udah. Iya, Mas, tanggung ya, Mas. Tibang kambing doang mati pakai disedihin. Ya bukan begitu, Mas. Itu aku melihara dari kecil, Mas. Oh iya. Itu kesayanganku. Oh, baru dari kecil dipiara sama Pak De. Iya, Mas. Udah besar sekarang mati. Makanya aku tinggal juga aku melang begitu, Mas. Nah itu akhirnya kesetrum juga di gardu PLN. Makanya itu, waduh. Ya udah biarin, yang penting mah jangan orang. Iya, Mas. Binatang gampang kita beli lagi. Iya, Mas. Kalau ada rezeki mah. Betul, Mas. Ya, tuh kopi tuh minum tuh. Iya, Mas. Jadinya besok pulang nih. Pulang saya besok mungkin pagi, Mas. Oh iya dah. Iya. Menaik bis apa kereta? Lebih cepat kereta, Mas. Wah iya, iya dah Pak De. Hati-hati dah ya di Iya, jalan Pak De ya. Iya, Mas. Saya cuma bisa ngedoain doang nih. Iya. Nggak bisa Nggak apa-apa, ngasih Mas. apa-apa ya. Biar selamat di perjalanan, biar selamat di kampung juga. Iya. Hajatan atau ininya Iya, supaya dimurahkan, ada Iya. rezekinya gitu ya Pak De ya, Iya, di Mas. kampung gitu. Aduh, ya habis gimana Pak De? Emang disuruh pulang ya kita pulang. Betul. Ini kabar gembira, bukan kabar sedih Pak De. Iya, aku mengerti, Mas. Iya. Setelah mendengarkan itu, Mas. Untung Pak De mampir ke sini. Iya, kalau nggak mampir nggak tahu aku. Nah, itu pasti Pak De di rumah nangis terus. Iya, sedih. Bisa banjir tuh kali. Oh, Pak De enggak, nangis Mas. mah. Lu kopi minum dulu tuh. Iya, Mas. Tanggapin dangdut tuh kalau ada nikahan kayak di sini rame. Iya, Mas, di sana juga ntar mungkin ada organ tunggalnya, Mas. Oh iya, ya Iya. bagus dah buat ngerame-ramein aja gitu ya, Iya. penting lah. Jangan terlalu sepi. Betul, Mas. Iya. Kalau kesini lagi nih, anak istri ajak kesini Pak De. Iya, Mas, rencananya aku mau bawa kemari, Mas. Kenalin sama saya. Iya, Mas. Gitu. Pak De anaknya berapa sih? Ada 3, Mas. Ada 3. Yang 2 udah berkeluarga. Heeh. Tinggal yang 1 masih bujangan. Masih bujangan. Nggak tahu mau atau tidak dibawa kemari, Mas. Ya pokoknya ajak aja dah kesini Pak De. Ya mungkin nanti kalau dia mau saya ajak kemari, Mas. Ntar kenalin sama saya nih. Iya, Mas. Ya, gitu Pak De. Iya. Ampun dah bener ya Pak De ya. Ya udah ya, Mas. Oh ya udah Pak De. Aku ngomong-ngomong permisi dulu, Mas. Mau kemana? Mau pulang dulu, besok kan aku mau berangkat, Mas. Oh, mau ngerapi-rapin barang Iya, dulu. betul, Mas. Ntar pagi tinggal bawa gitu. Iya, betul. Iya dah bener Pak De kalau begitu mah. Iya. Soalnya udah ditunggu di kampung, Mas. Oh iya. Iya. Ya mudah-mudahan aja pada berkah selamat dah. Ya udah begitu saja ya, Mas. Iya Pak De. Aku mau pamit dulu. Oh iya Pak De. Aku mau ngemas-ngemas barang dulu, Mas. Oh iya dah Pak De ya. Soalnya besok pagi aku mau berangkat. Ya dah biar selamat di perjalanan Pak De ya. Iya, Mas, sama-sama. Jangan sampai ada apa-apanya ya di jalan ya Pak De ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak De, Pak De. Begitunya kan tuh. Baca surat belum habis, udah keburu sedih. Rupanya dia penyayang binatang juga. Kambing mati pakai ditangisin. Pak De, Pak De. Hah, ada-ada aja tuh aki-aki. Waduh, iya, pesenan rebung belum diambil ini. Ah, aku mau ngambil rebung dulu ah. Bu RW kalau nggak dibawain rebung, bisa-bisa gua kagak boleh main ke rumahnya nih. Bukannya begitu, Bu. Ih, mana sih ini orang? Ih, sebel deh. Ini kopi siapa sih lagi? Ih, gua buang deh. Ih, sebel gua. Si Teor kemana sih? Gua pengen curhat juga. Gua lagi sedih nih. Ih. Ih, mana orangnya sih? Tomat. Hati gua lagi ruwet. Ih, ini kopi siapa lagi nih? Mau minum ah. Ih, mana orangnya? Ih, surat nyakitin. Semua lelaki penipu. Sebel deh gue, sebel. Ih. Tuh kan, baru dibaca sedikit udah nyakitin. Dasar lo laki penipu. Baju gue sobek-sobek aja bekali ya. Tapi jangan ah, baru beli semalam. Ih, Bang Mat kemana sih ya? Ih, sebel deh gua. Sampai sini nggak ada orang. Ih. Hei, orang gila. Hei, Ngapain lu? Sialan lu. Gua dipanggil-panggil orang gila. Enggak, gua ngeliat lu dari kejauhan kayak orang cacingan, kekerejetan mulu. Kemana aja lu, Bang? Ini gua ngambil rebung, Preti. Nah, apa sih lu? Kayak orang cacingan. Sialan lu, Bang, gua kata orang cacingan. Itu buat apa, Bang? Ini buat lembaga lo. Tega banget lu, Bang. Gua lagi sedih main bagel-bagel aja, Bang. Ini rebung, gua RW pesenannya. Oh, begitu, Bang. Iya. Lu jangan main bagel-bagel aja, Bang. Gua lagi sedih, Bang. Lagi sedih. Iya, Bang. Emang lu dari mana? Pulang kondangan, Bang, gue. Lah cowok lu mana? Udah kelabu. Itu dia, Bang, yang bikin gua kesel, Bang. Oh. Makanya gua pengen curhat sama lu, Bang. Ya tadi dulu dah, gua naruh pacul dulu nih. Iya, Bang. Hah, banci ada-ada aja. Curhat lagi. Gua bingung dari dulu nih banci nih. Mau curhat apa lo? Masalah cowok gua, Bang. Cowok lo? What happened? What happened? Ada apa? Aya naon? Eta sia. Ih, abang mah sok barat-baratan gitu deh. Iya, ada apa emang lu? Ih, kesel gue, Bang. Kesel. Lah kesel jadi gue yang dipukulin. Cowok gue, Bang. Cowok lu. Gua habis diputusin, Bang. Ah, udah kayak layangan putus lu. Lu gak percaya lihat baca suratnya, Bang, tuh. Suratnya. Lu udah baca emang? Udah, Bang, tapi nyakitin, Bang. Nyakitin. Semua lelaki begitu, Bang. Habis manis sepa dibuang, Bang. Buset, emang orang lagi makan bacang. From Mister Tumbar Jahe. Buset deh, ini mah kong jualan bumbu dapur kali bapaknya ya? Ih, dia keturunan India gitu, Bang. Turunan ini ya? Gua seneng bulu-bulunya banyak gitu, Bang. Oh gitu lu ya? Iya, Bang. Pantesan di sini tumbar jahe, tumbar jahe. Iya, Bang. Terus ini ya? Terusin, Bang. Toh Patricia. Iya, Bang. Aduh, hei. Petri, mohon maaf. Hei. Sepertinya, hei. Hubungan kita, hei. Sampai di sini saja, hei. Tuh kan, bel gue. Tenang aja dulu loh. Aku harus pulang, hei, ke negeri India. My father dan my mother menyuruh aku kembali ke sana, hei. Aku akan dijodohkan, hei. Tuh kan, orang tuanya kejam. Ya iya, tar dulu, gua belum habis baca. Udah main pukul-pukul mulu lu. Aku akan dijodohkan, hei, dengan ponakan Preti Sinta. Maafkan aku, hei. Cinta kita sampai di sini saja, hei. Kuharap kau menerima semua ini, hei. Bye. Tuh kan, Bang. Bel, Bang. Tenang lu, tenang. Ntar juga lu dapat lagi yang begitu. Lu mesti sabar. Ya. Bang, ini kopi siapa, Bang? Ini kopi gua. Aus gua, Bang, minum apa, Bang? Minum. Lah minum aja kalau lu mau mah. Waduh. Banci Roman diputusin cinta parah amat ya. Kesel gua, Bang. Wah, lu mah ini mah kualat lu. Kualat apa, Bang? Lah masih beto yuk kualat lu. Lah kemarin yang lu di sono lu kagak uruk lagi. Dia lagi macul, mundur-mundur-mundur maculnya. Crot. Ya, dia keinjek sama dia. Udah amat deh, Bang. Ah, gua kagak mau mikirin itu, Bang. Gua lagi diputus cinta ini. Begini, Petri, masalah putus cinta mah lu jangan pikirin dah. Biarin aja dia pulang ke India. Tapi gua seneng dia ngeliat bulu-bulunya gitu, Bang. Masalah bulu mah gampang. Lu cari aja tuh orang yang punya piaraan lutung. Lu tega banget lu, Bang. Gua lagi sedih diledek-ledekin gitu. Ntar lu tanya tuh, Pak, lutungnya boleh nggak saya pacarin? Oh, gitu. Parah lu, Bang. Gua lagi sedih begini. Kan lu katanya banyak bulunya resepnya. Iya, tapi itu mah kan binatang, Bang. Gua main cowok-cowok India gitu, Bang. Kan bagus lu pacaran sama lutung jadi viral. Viralnya sih gua mau, Bang, tapi itu orang gila, Bang. Orang gila. Ngomong-ngomong, aurat lu kelihatan itu. Iya. Buset, Lupa, Bang. Lah, lu stres sih, stres. Sampai ngongkong begitu. Lu gua mau curhat malah digeledekin, Bang. Ya udah, sekarang begini aja dah. Lu sabar aja. Dunia ini tidak selebar daun kelor, Petri. Ya tapi abang punya cowok yang ganteng-ganteng gitu. Lah banyak di sini mah. Boleh, Bang, kasih saya satu, Bang. Emang lu mau Biar ada gantinya gitu, Bang. Nyari yang setia, Iya, Bang. Yang seiring, yang senada sama lu? Iya, Bang. Tenang, itu mah di pasar malam juga banyak. Jangan kayak si tumbar jahe gitu, Bang. Ya itu mah dia mah namanya aja tumbar jahe. Gua rasa dia tukang bubur kali mah. Bukan, Bang, orang India sih, Bang, tapinya. Lah emang lu tahu dia di sana jualan apa? Ya nggak tahu, Bang, tapi Lah, tapi iya. namanya tumbar jahe gitu, Bang. Ya lu cari aja di dapur, tumbar jahe banyak. Tega banget lu, Bang. Hah, inilah banci ada-ada aja kesini, gua udah pada pusing. Inilah. Bel gua. Ini udah sore. Iya, Bang. Lu mau nggak ke pasar malam emang? Mau, Bang, tapi gua pulang dulu, mandi dulu, bersih-bersih gitu, Bang, pakai bedak. Iya. Ambil gitar gua gitu, Bang. Gua nyari duit di sana, Bang. Soalnya kan rame, Bang, ngilangin Iya, dah. stres gitu, Bang. Dah. Oh iya dah. Heeh. Lagi juga gua udah sore begini, takut bini gua nyariin. Iya, Ya, Bang. Iya, Bang. ntar malam-malaman dikit, gua abis isak mungkin gua nganterin rebung. Oh. Senan Bu RW tuh. Iya, Bang, iya, Bang. Gua kagak enak sama Bu RW tuh. Udah begitu aja, Aja Bang. rebung mulu. Iya dah, heeh. Ini surat lu nih. Saya pulang dulu, Bang. Hati-hati lu ya, lu jangan pikirin ya. Lu taruh di mana kek tuh? Di kamar kek, di mana kek lo? Mau bakar, mau nyakitin. Itu terserah lu dah itu mah dah. Yang penting lu jangan ada ini lagi ya, pikiran lu. Masalah cowok mah gampang dah. Iya. Ntar gua lu dapet kalau emang udah jodohnya ya. Gua terima kasih banyak nih, Ya Bang. udah, heeh, lu hati-hati ya. Gua permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada-ada aja romantika kehidupan.